Yeah, eish, namusi dzi khou vhuya gents. Still ndi Duka, ndi swana ndi ṅwana ndi wa Mahunguni. Amara here, ri khou shoota music video wa Shuko. About Mad Bullet, khomba where they all started, where they come from, the whole hustle vha khou vhona putting it together, a khou zama u zwi explaina kha muzika. So right now u tovha ri tshi wana gaulo nyana, ri kone u gaula kona dzi khou vhuya ndi tshikhala ro bva. The rest of the things we're still gonna do them, we're still gonna show you. Nṋe sa zwe nda amba zwone vha zwi ḓivha vha ri kwama 0826937124 ndi WhatsApp, ndi Nema on Twitter, Van Rap Radio on Instagram. I gotta go. Okay, u vho mbidzelela. So I gotta go. Mara kha Facebook ndi Nema wa Mahunguni, Twitter ndi Nema, Facebook na ndi sa ndamba zwone, Instagram vha ri Van Rap Radio underscore Nema kana vha soko ri Van Rap Radio, ri hoṱhe hoṱhe. Vha ṱoḓa music wa mahala www.vanrapradiostation.co.za, vha downloada hanefho vha u wana nga u ṱavhanya, kana vha renderfiles.co.za. Ahuna na zwiṅwe, we still pushing, we doing what we do best. Vha zwi ḓivha nga dzina ndi Duka, ndi Suhana, ndi ṅwana ndi wa Mahunguni. Amara here. Ndaa.